Sabata ziwiri zapitazo tinakupasirani poni pempho la bungwe lija la CDD. CDD ndi bungwe lija limene limasogoleredwa ndi amenewa a Sylvester Namiwa, ndipo zimene ankapempha mu pempho la kalata limeneli zidali monga kupempha mtsogoleri wa dziko lino kunena kuti apereke masiku 30 akapena kuti mwezi wonse wathunthu umene ni mwayi kwa anthu amene adali mu administration yapita ija kuti azipereke okha kuboma, kutera kuti iwo adagulitsa katundu wa boma mosayenera ndi kuti katunduyo amubweze mu masiku 30 ndi kuti pakutha pa masiku 30 sazayimbidwanso mlandu. Koma ena amene apezeke kuti agwidwa mu nthawi yakafukufuku yemwe achitidwe ndi boma, anthu amenewo akuyembekezeka kuti alandire chilango malingana ndi malamulo a dziko lino. Koma iwo adachita emphasize kunena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika kuti ngati nkotheka apereke mwayi kwa anthu amene adatenga katundu wa boma mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuti adzepoyera mopanda kukusidwa kapena kufufuzidwa ndi aliyense. Ndipo atapereka pempho limeneli, chinthu china chimene adapempha mukalata imeneyo adalembera mtsogoleri wa dziko lino chidali chonena kuti akupempha nyumba ya malamulo kuti iyambe kumachita zokambirana zawo mchiyankhulo cha Chichewa. Ndipo pa nkhani imeneyi adachita emphasize kunena kuti malingana ndonena kuti kumalawi kuno chiyankhulo chathu ndi Chichewa, akupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti nyumba ya malamulo akakambirane bili imeneyi ndi kuti ikachite pass ndi cholinga kuti aliyense akakwanise kumvesesa zimene nyumba ya malamulo imakhala ikukambirana. Choncho adapempha kuti nyumbayi ikakhale pansi ndi kukambirana za chinthu chimenechi. Andi iwo adapempha zinthu zingapo zosiyanasiyana zimene zidali zina mwa zomwe zingathe kuthandiza dziko lino la Malawi. So nkhani imene tadza nayo tsiku la lero ndiyonena kuti bungwe limeneli la CDD mophatikizana ndi bungwe limene amalitchula kuti Lost History Foundation lachinayi sabata ino afotokoza kuti akukapereka kalata ku nyumba ya malamulo yopempha aphungu kuti akambirane kuti zokambirana mnyumbayi zizichitika mchichewa osati mchizungu chokha. Ndipo malingana ndi kalata yomwe taona yoziwisa konsolo ya mzinda wa Lilongwe za chikonzerochi, mabungwe awiriwa akapereka kalata 10 koloko mmawa. Posachedwapa mtsogoleri wa CDD amene wanda Sylvester Namiwa adauzanso atolankhani kuti ngati pempholi lingavomerezedwe zitha kuthandiza kuti amalawi amene samamva chizungu azitha kutsata zinthu bwino zokambirana mu nyumba imeneyi ya malamulo. Anamiwa adatinso izi zithandiza kuti aphungu ena kuti asamawangike popereka maganizo awo nthawi ya zokambirana, ponena kuti chizungu chimakhala ngati tchinga kuti aphungu ena omwe samatha bwinobwino chizungu apemphe chitukuko popita ku madera awo. So iwowa akuchita emphasize kunena kuti nyumba ya malamulo iyambe kuchita zokambirana zawo mu chiyankhulo cha Chichewa chimene aliyense amamva, chiyankhulo chimene ino ndine tidabadwira ndi kukulira nacho. So ulendo uno tikufotokoza kuti bungweli silili okha komano likuthandizidwa ndi bungwe limene akulitchula kuti Lost History Foundation, limene iwowa achitire zinthu zilimozi kukamema amene aphungu kuti zokambirana zawo ayambe kuzika mu chiyankhulo chathu cha Chimalawi chimene aliyense angakwanise kumamva. So nkhani imeneyi yokhuza chiyankhulo cha Chichewa. Izizi sitinganene kuti ndizaboza kamba kunena kuti anthu ambiri mdziko lino amene amasatira nyumba ya malamulo ndi anthu ochepa, andi pakukhala anthu ochepa chonchi pali chifukwa kamba kuti ambiri zimene zimalankhulidwa ku nyumbayi sakwanisa kumva, choncho chidwinso choti asatire zochitika ku nyumba ya malamulo sakhala nacho. So malingana ndi pempho limeneli zikuonekati kuti mwinali ngati zingatero zitha kuthandiza kuti anthu amene sakhala ndi chidwi pa nkhani imeneyi ayambe kuchita chidwi pa nkhani ya kumene ku nyumba ya malamulo momwe zinthu zimayendera. So ndikuti anthu ochuluka atakukhala ndikuthekera kumvesesa za momwe nyumbayi imachitira zokambirana zawo, komanso kukhala ndikuthekera kudziwa nawo
momwe ndondomeko za dziko zimayeneseredwa. Nkhani imeneyi ili chimodzimodzinso ndi malamulo a dziko lino, kunena kuti anthu ambiri sakonda kukhala ndi chidi chofuna kuwerenga malamulo a dziko lino kamba kunena kuti malamulowa adayikidwa mchingerezi. Koma ngakhale izi zili chonchi, boma mbali imeneyi lidayesa kuchitapo kuthekera kwawo, chifukwa chonanso kuti malamulo a dziko lino magawo ena adayambano kupezeka achiyankhulo chathu cha Chichewa. Komano nkhani ya zokambirana imeneyi ya ku nyumba ya malamulo limene tsopano mabungwe awiri awawa adzapoyera kunena kuti akufunisisa kuti aphungu ku nyumba ya zokambirana asinthe kachitidwe kawo ka zinthu ndi kuti zokambirana zawo ziyambe kuchitika muchiyankhulo chathu chimenechi cha Chimalawi. So bungwe limeneli limakhala likuonekera muzochitika zochuluka zimene amakhala akulankhulapo pa momwe maboma akuyendesera zinthu. Ndipo nkumbusana bungwe lomwelimweli limeneli la seeded nthawi ina lidachita raise concern, koma nkhani ina ndija imene idadzesa zokhumudwisa pamene mmodzi mwa akuluakulu amenewa adachitidwa chipongwe kukhapidwa pamaso pa polisi. So bungweli silidasiyebe kuonekera muzovuta zosiyanasiyana pano ndi apa likupitirira kupempha aphungu komanso mtsogoleri wa dziko lino kuti nkhani imeneyi ayichite consider ndi kuti mwina zinthu ziyambe kumvesesekanso kwa anthu akumuzi kamba kuna kuti nyumba ya malamulo imatumikira aliyense. So ayipangenso kukhala imene uthenga wake wokambidwa kumene kwa aliyense akwanise kumvesesa ndi kuti mwina anthu kumatengapo gawo pa nkhani ya za ku nyumba ya malamulo, chifukwa ambiri amangoyembekeza kuti zomwe akambiranezo ndi zomwezo. So nkhani yokhuza seeded ndi imeneyo imene tafotokoza kuti bungweli likupempha nyumba ya malamulo kuchita zokambirana zawo mchiyankhulo chathu cha Chichewa. So asimikizira Malawi kuti lachinayi likudzali ndi lomwe akhale akupereka makalata awo ku nyumba imeneyi ya malamulo. So timve maganizo anu through comment section kuti nkhani yokhuza kunena kuti aphungu ku nyumba ya malamulo achiyankhulo chathu cha Chichewa mukuyilandira bwanji, nanga zidakhali zachita motero zingakhale zopindulitsa motani kwa anthu aku Malawi kamba kuna kuti mayiko ena amalankhula achiyankhulo cha kwawo monga mayiko ngati South Africa mzokambirana zawo amalankhulana mchiyankhulo cha Chizulu, koma kuno ku Malawi timakakambira Chingerezi chimene ochimvesesa bwinobwino ndi anthu ochepa. So timveniyo through comment section kuti mukuona bwanji kuti nkhani imeneyi yafika mu nthawi yake kapena noni nkhani imene mwina ingangobweresanso chisokonezo kapena kutayisa nthawi imene imakhalapo pazokambirana ndi kuti ndi nkhani yosafunikira kwambiri. Timve maganizo anu through comment section. And mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mavideo zimene tikhakukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye.